Ti ni kpe tab ni maa, a ni yiɣisi maa, yuli maa niŋgbuna ka yuli n niŋgbuna. Di bi piiri man shɛli, a takahi ka n zuɣu. Paɣa ni a ku tooi niŋ shɛli. N bɔrila ni bɔri ninvuɣ so ka tima dundɔŋ maa ni maa. Hal a yi kpi yili maa ni, a kpila halazi, a sabila a ba zuɣu ka kpi. Man tuli pam. Ayoi! Ban tuli ni dabisi gbana. Man paɣiya ni a ni gbubi ma gbibiri shɛli maa. Daadam kam di bi zaɣisi ka o ma nya ma ni niŋ katari ka niŋ saha ka m ma ti nyɛ paɣibu puuni paɣa ŋɔ. Dr. Kpiɔŋ Zaagir Ʒiɛri. To a mi bi siɣi ma a di a maŋ zuɣu alahichi. A bi siɣi ma ŋuna ka n ʒimi n-nya a. Mari tu ni n dɔɣi bia ka o siɣi ma. Di chɛ a ŋme a nu yɛlli. Chɛ a nina ayi maa ka di tum tuma ti zaa ŋɔ ni. Kai! Bakali bɔri kom, to amaa pa ni ko tuli. Ka pa Dagbaŋ ni saɣim zuɣu. Nyin bibilifu ŋɔ maa, yaɣiri yina m-mali binshɛɣu a maŋ. A ŋma ʒiri. Ninkara bi baŋ ni nimbiɛɣu. Paɣa ŋun na ʒi n-zaŋ o nyiri chaŋ bo ti lahi, o tɛhi ni o dila tima saɣima, ashee yɛla din na be tooni. Faba faba. Binyiri ku dɔɣi gba. Kpam biɛbu man naa baa la. Saliguma ju. Pɔsili waayo kum pɔsi biɛɣu. Bia yi tilinda ni chɛ ka a baŋ ni yuŋ yi paai a bela duu ka m be sambani ni, man pun yɛl a li. Naa baa la wumiya. Shɛba ni duu dɔɣu, shɛba ni jɛŋkuo, shɛba ni zambaŋa, shɛba mi ni nammooŋa. Joe.